Kukhangeleka ngathi kuzakulibaziseka ukwakhiwa kwezindlu ezintandathu kusapho lwabantu abayi-47 abahlala kwindlu enye eColville eKimberley kuMntla Koloni. Ezizindlu zaathenjiswa ngumsamariya olungileyo ngethuba umongameli Cyril Ramaphosa engena indlu nendlu kwiphulo logaya inkxaso lombutho ANC. Ingxaki ngoku inxalenye yabahlali ithi nayo ifuna ukwakhelwa izindlu ezikumila kunje ngumasipala waseSol Plaatjie. Umongameli wothuka wabanda kufumanisa kuba kukho amalungu osapho ayi-47 ahlala kwindlu enye. Olu sapho luhlala phantsi kweemeko ezinganyamezelekiyo zentlupheko. Umsamariya olungileyo wasikwa imfesane ze wathembisa ukwakhela olu sapho izindlu ezintandathu. Ngoku abahlali kumasipala iSol Plaatjie bathi unotshe nabo bafuna ukwakhelwa izindlu ngokufanayo nolu sapho kuba lo masipala wanikezela ngomhlaba wokuba kwakhelwe olu sapho. We do love the fact that houses will be provided for our community members, but why for the one and not for the others? Sol Plaatjie doesn't care there, where we are living. They don't even take the president. The president of our country was here. Abahlali apho kwakhiwa khona ezizindlu bathi umasipala kanganxibelelane nabo. Umasipala umi kolokuba ayiloxanduva lwakhe ukwakhiwa kwezindlu, yena unikezele njengomhlaba. They cannot say we are jumping the gun or the queue or we are prioritizing this family. The difference here is that it's a good Samaritan who has volunteered to assist. So that has nothing to do with the municipality. So therefore, we ask for maximum restraint and maximum cooperation and understanding. This matter is a case on its own. It's a peculiar case. It must be understood in that context. Olu sapho sele lukulungele kungena kwizindlu zalo ezintsha, koko lulindele nje ukuba kuphele okuxeleshana ngezikolo zamehlo phakathi kwabahlali nomasipala.